Dulu itu sakit jiwa ini gara-garane nopo? Disubangi amalan-amalan ngoten lho. Nate ngilmu. Amalan itu amalan nopo? Nggunaklokno wong wedok apa piye? Mboten cuma ingin ketuasan ngoten. Wong ampuh. Menawi nggih rawi. Ora tedas tapak palu ning pande. Batuk sik, batuk Dik. Ini Mas kok buang daya Dek gue tanah situ enggak apa-apa. Saya kaget saya. Jadi beliau batuk ada bercak merahnya iya Pak. Justru kita belum tahu sih bercak merah itu darah yang menggumpal atau mungkin Halo, assalamualaikum, selamat pagi. Masih ingat dengan beliau? Hah? Jadi gini ceritanya teman-teman. Waktu itu kita sempat buat story WA kan. Dikenali besoknya, betul orang Sukorejo, Jember. Tapi namanya bukan Suryati Ponijan. Suryati Ponijan itu adalah keponakannya. Ada konfirmasi mau dijemput keluarganya, kita cari Pati Kota ke arah Rembang, tidak ketemu. Nah semalam masnya, ini viewer kita, nelpon saya, Mas Adi aku lihat ODGJ pakai kaos Sinaurep, kaget saya. Saya tanya, tua enggak Mas? Tua. Bawa kresek merah, ya. Mas tolong fotokan. Foto bener dia. Nah, padahal kemarin-kemarin kita lewat jalur sini. Waktu jemput Mineng itu. Neng kok ya enggak lihat dia gitu loh. Di sini udah berapa hari Mas deh? 4 hari ini. 4 hari ya? 4 hari 5 hari. Pak, sampean dijemput keluargamu ya? Pulang ke Jember ya? Lihat sini. Ah bukan, ini ke arah Tambak Romo, nanti arahnya Blora. Nanti lewatnya balik Pati apa? Oh balik Pati Mas, aku mau ke Rembang. Nanti dipusar aja kan? Ngedus sini? Enggak, aku ini mau ke Rembang. Aku mau evakuasi ODGJ, gampang lagi. Coba sini, sakit itu? Benar. Dia pilek ya? Di masker ya gitu deh. Pilek ya Pak? Coba ada masker nggak ya di mobil Ru? Ini dibuang aja, nggak usah dibawain, nggak ada apa-apanya ini. Pak Sri Pak, yuk ngadek aja karena aku biar cepet, aku karena harus ke Rembang ya. Mas, terima kasih. Berkah barokah buat panjenengan. Amin. Karena ada informasi dari panjenengan, beliau yang kita cari akhirnya ketemu. Iya, amin. Sehat selalu ya Mas. Amin kembali. Masih Adi juga sehat selalu. Senang aku ya, nah, lega karena kita memang berhari-hari nyari beliau. Aku yoro ndak gagas nek beloknya arah Gabus. Tak pikir itu ndak arah Pati Kota, arah Ngetan meneh gitu loh. Di sini lah mainnya enggak jauh-jauh, Pak. Tapi kemarin kan sampai Apotek Baras. Balik lagi. Ya karena di sini pasar, tempat keramaian, jadi dia bolak-balik ya. Nah, setelah kita mandikan nanti aja. Oke. Jadi hari ini kita bawa dia ke Rembang karena kita akan evakuasi ODGJ di Sedan Rembang, kita bawa ke RSUD. Jadi dia ngikut kita biar tidak hilang. Saya nggak tahu nih ya, luka di kepalanya ini gara-gara apa ya? Kenapa Pak? Dipukul orang atau jatuh Pak? Jatuh?
Kita langsung ke rendangnya ke sini. Yuk, keluar Pak. Keluarganya sudah pada datang. Dan ternyata sampai sini subuh. Monggo, Penara. Ngapunten masih berantakan tempatnya. Ya dah. Monggo, silakan Mas, Pak, Mbak. Sudah berapa lama sih Pak Asmuni sakit jiwa ini? 15 tahun. 15 tahun Pak. Pertama itu kan dia suntik. Dulu diobatin suntik saraf. Dokter spesialis saraf yang nyuntik. Terus sampai angkat tangan. Angkat tangan. Pertama sampai Pertama kali pakai 5 tahun. Akhirnya kan suntik malih tahan 3 tahun. Akhirnya kan mati. Bolak-balik suntik ya. Sampai harga Di- 1 juta lebih. Di mana? Di rumah sakit mana? Di Jember ya. Dokternya tidak mengatakan ini sepertinya kok bukan saraf tapi jiwa. Ada yang ngomong gitu enggak sih dokternya? Oh, enggak ya. Ya sudahlah, enggak usah dibahas yang itu. Jadi nggak pernah berubah jiwa sama sekali. 15 tahun itu ya. Pernah sembuh karena suntik itu. Oh, jangan-jangan itu suntik jiwa ya? Sembuh 5 tahun. Heeh. Habis itu suntik lagi, kalau tidak salah kurang lebihnya 3 tahun lebih. Sembuh lagi. Habis itu sembuh lagi, habis itu tidak sembuh pun. Sudah kebal kayaknya ya. Iya paham. Ada obat jiwa yang memang diinjeksi terutama buat mereka yang keluarganya susah memantau minum obat oral. Non sewu, 15 tahun beliau sakit jiwa. Hilang sudah berapa kali? Sering. Tapi 2 bulan pulang. 1 bulan. Ini yang paling lama atau? Sekarang yang paling lama. Paling lama 6 bulan ini. Iya ya. Dan beliau itu tipenya sepertinya kok jalan. Bukan yang dipindahkan oleh ada razia gitu enggak. Kayaknya kok melaku terus beliau itu modelnya. Ya nek melaku ning ngulon-ngulon. Ketemu di laut. Hah? Ker. Oh, pantas dia jagung dengan saya kok nyebut laut. Oke. Pernah ketemu di tengah laut sama orang mayat, Pak. Dia itu katanya kayak ya seperti orang jalan. Saya nggak percaya toh, Pak. Sah. Ketemu di tengah laut yang seperti apa? Padahal di sana itu Pelawangan kan paling ganas. Oke ya paham. Iya, teng mriku kan pun digoleki kan. Ade. Bunyi-bunyi. Ternyata enten tiang maya pada iwak niku, Pak. Dulure sampean ana nek kono ngeten. Dadi dipadosi enten mriku. Di lokasi. Lokasinya itu berupa laut tok ngono. Nggih, Pak, laut puger. Oke, itu namanya laut puger. Nah, dia posisinya pripun? Terus saya tengah laut niku pun tekak kungkum. Kungkum. Artinya dia gak tenggelam toh? Mboten. Oh ya wes lah ya. Tak pikir saya misal mengapung di laut itu aneh bahasanya. Nek hanya melaku nek laut terus memang gak tenggelam yo ndak aneh lah. Oh oke. Pak niku setengah bulan. Oh. Non sewu, ini kan sudah hilang berkali-kali ya. Dulu itu sakit jiwa ini gara-garanya nopo? Terus disebani amalan-amalan ngoten lho. Nate ngilmu. Nggih. Amalan itu amalan nopo? Nggunakan wong wedok apa piye? Mboten cuma pengen ketuasan ngoten. Wong ampuh. Menawi nggih rawi. Ora tedas tapak palu ning pande. Dijiwit sih loro ternyata berarti amal kabeh ya. Itu juga beberapa kali kita jumpai. Jadi cuman hal itu tok saya kok nggak yakin pasti ada rentetan peristiwa lain. Jadi orang wong nglakoni, kira wis poso sembarang dingah, wis pokoknya dilakoni kabeh, pasti praktek no dicakno gak kasil. Ora ketun gelo dipikir ngantos los. Nggih wonten sing wonten. Nek tasik warase Bang. Nek satu bulan. Weh. Pesan iku 1 bulan. Ukur kali kula kan terus.
Ya kok ndala elo ae jane ya. Puasanya sih nggak salah, cuma nek ada Enggak, sesuatu Penyebabnya. Kados wingi. Kados wingi niku saya kita evakuasi udah gini galak ngantos kita nganu. Kantos apa di apa? Borgol karet itu. Goro-goro ini ngeten. Seneng arek wedok. Diopong-opong koncone tanggane, wah kayak nganggo ilmu iki gitu kan. Dicakno Pak. Dilakoni tenan, ora kasil Pak, karena ilmu kabeh ngapusi lah iku. Mboten kasil. Tambah dino tambah stres ya Mbak. Cuma lek teng mriko lek teng proyek. Itu sering paling batang. Oh ngewangi. Jane orangnya tekun ya. Cara kita nggih napa? Salate nggih tekun. Nggih akan yayasan aja koyo. Gitu. Siap. Aku pun termasuk pun ngaten iki. Nggih. Ya karena dulu zaman sehat lah ya rajin sholat ah. Ya. Nggih karena nuwun sewu. Yang dilakukan pada saat dia sakit kok masih sama karena itu kebiasaan yang melekat. Ngoten niku mboten aneh, Pak. Zaman sehatnya seneng ngaji, pas sakit ngaji ya. Nah, nggih ngoten ya lho. Karena itu adalah hal yang melekat di memori otaknya. Nah, kebiasaan yang biasa dia lakukan. Monggo. Kersane tidur dulu lah tak bangunin ya. Jangan kita jagung dulu aja ndak apa-apa. Biasanya nek penjemputan, kenapa saya kok minta rada awan? Yang niku pagi, saya harus memandikan dia dulu dan sebagainya. Jadi nak tak arahkan jenengan sore makan kono pagi jane. Iya. Ini intine banter kok. Banter. Kok nek pulang alon-alon Mas ya. Sudah sampai, yang penting selamat, apalagi jenengan orang gantine. Kok nek ngantuk tidur di jalan aja. Ya, jangan dipaksakan. Saya itu biasanya ya tak terke, nek keluarga misal tidak mampu jemput gini, mampu jemput ya tak suruh jemput memang. Nek tapi misal keluarga tidak mampu jemput, ya tak terke. Saya mengantar Pak Pandeglang Banten, Cilegon, Tasikmalaya, Garut. Itu sering saya. Itu Jawa Timur ke Jombang, ke Gresik, ke Malang itu saya naruh orang lansia sepuh banget ke Wajak, Malang. Nek daerah Jember, Probolinggo saya belum pernah memang. Dulu ada orang Jember hilang sama seperti Pak Asmuni itu dijemput keluarga nih. Jadi sudah ada 290 lebih yang dikenali keluarga dijemput atau kita antarkan. Toh demikian nggih wonten sing keluarga nolak ya ada. Karena pernah bunuh orang, jadi keluarga di rumah takut. Pernah bakar rumahnya, keluarganya takut. Di rumah ada beberapa yang gangguan jiwa jadi tidak sanggup merawat. Ono sing loro ati karo dulure kuwi pernah ada yang menolak, bahkan nelpon saya gini adiknya itu kalau dianterin pulang saya minggat. Nah, ada yang gitu. Saya memahami karena ada penolak mungkin karena galak dan sebagainya nggih. Karena ODGJ itu ono sing kalem, ono sing beringas. Gitu. Nah, Bapak Ibu semua, saran saya Pak Asmuni itu punya BPJS enggak? Punya KIS enggak? Wah ini bisa di KTP tapi nih. Dibuang, tapi masih ada kakak. Kakaknya ikut. Masih ada toh. Coba ngeten, coba ya dah. Karena orang gangguan jiwa itu butuh berobat. Dan berobat jiwa di rumah sakit jiwa itu gratis kalau punya KIS. KIS itu BPJS gratis yang dibayar pemerintah. Setingkat kelas 3. Caranya ya Dan, kakaknya itu bawa ke puskesmas. Jenengan nanya di puskesmas, tanya aja dulu atas nama orang ini Asmuni ada KIS-nya ndak gitu. Nanti dicek dengan komputernya. Nanti akan muncul. Nek ada ya akan dibilang ada, nek ada bilang ndak ada. Nek ada, saran saya secepatnya go ning RSJ. Karena ndak bayar. Ya. Biar dia mendapatkan pengobatan yang tepat sehingga harapannya mulai ke RSI iso kerja malih karena tidak keluyuran lagi ya gitu loh. Tapi nek misal dicek kok tidak ada KIS-nya, ini yang repot. Nek tidak ada KIS-nya tapi ada KTP-nya, bisa buat BPJS mandiri. Tetapi itu kan bisa digunakan untuk berobat selamanya.
Nah itu loh. Di rumah saya ada satu gangguan jiwa yang tak rawat. Namanya Subandi, orang Temanggung. Tiap hari minum obat. Yang ngasih obat Pak Asmuni semalam ya Subandi itu. Obatnya dia dikasih. Gitu. Saya temukan dari jalanan, sudah dijemput keluarganya. Tapi pas tak tengok di Temanggung kondisinya tidak memungkinkan banget. Karak kerumat, akhirnya saya izin keluarganya tak ambil. Ada itu. Kalau yang lain-lain hanya tak pandu, tak awasi untuk berobatnya. Gitu. Dan naik Jember itu paling dekat mana? Surabaya atau Malang? Podo ya. Di Banyuwangi ada RSJ. Atau mungkin RSUD yang memang ada bangsal jiwanya. Saat ini yo kathah. Kayak Kudus itu RSUD ada perawat inap jiwa. Jepara, Pati, Rembang. Kemarin saya bawa ke Rembang. Tapi kalau di rumah sakit jiwa rujukan itu tindakannya lebih lengkap. Rumah sakit jiwa setahu saya nek Jawa Timur itu ya. Menur Surabaya, Lawang Malang, itu RSJ. Nek ke Malang berapa jam sih Jember? 3 jam. Kurang lebih 4 jam. Iya aduh kira. Atau minimal ke RSUD Jember mungkin ada bangsal jiwa, tanya-tanya coba. Rawat inap jiwa. Nek poli jiwa hampir semua rumah sakit punyalah. Nek poli kan rawat jalan. Pak Asmuni ini butuh rawat inap dulu lah mungkin. Benturan itu bisa selingkuhan juga. Bisa. Benturan di kepala. Bisa. Apa? Kecelakaan. Bukan berantem. Berantem. Diantem balok. Terus dia oleng ya? Oleng. Iya. Langsung. Dan saraf otak itu ada keunikan. Dia itu tidak bisa memproduksi sel-selnya kembali. Ini rusak ya wes rusak. Maka tidak ada orang gangguan jiwa bisa sembuh total. Sama seperti stroke. Stroke itu kan saraf otaknya yang kena. Jadi stroke itu kalaupun bisa diobati dia pasti meninggalkan kecacatan. Tidak bisa total seperti biasa, tidak bisa. Sama dengan gangguan jiwa. Kasih ngabut kan itu mendampingi dia minum obat terus, nek ndak juga kambuh. Bahkan beberapa kasus sekalipun minum obat tetap kambuh juga. Nah itu. Yang repot itu kalau ada bisikan, ada perintah. Nah itu yang repot Pak. Bisikannya adalah perintah yang jelas, misal nuwun sewu, bunuh orang itu. Nah itu yang bahaya. Nah cuman Pak Asmuni kan tipenya tipe tenang. Tenang, ndak aneh-aneh, ndak macam-macam, bukan marah-marah kan. Cuman melaku gitu ya. Oh iya dia bawa bolpen. Bawa bolpen, kantong kresek 2 merah itu isinya kertas semua. Iya nulis. Sendiriannya pendidikan nulis itu. Salah pun nang iya. Anu medal pun. Saya ditulis apa Pak itu Pak? Dulu sekolahnya sampai apa? SMP ya. Oh iya dia cerita juga SMP itu. Seneng nulis. Apa dia tahu diajari raja ya Pak? Diajari raja diprakteknya gak kasil lagi loh. Nulisnya itu lebar rumah berapa meter. Terus pemborong atau apa? Ini nukang. Oh nukang. Nukang batu atau nukang kayu? Tukang batu, bikin rumah kayak gitu ya. Iya. Ambalnya sekian, habisnya sekian. Sistem borong kan? Gitu. Iya. Terus dia tidak pernah menikah ya? Iya pacar tak kok gak anu. Terus Ponijan Suryadi itu siapa? Iki Suryadi. Jadi kan Suryadi Pak, KKE. Ponijan. Ponakane. Betul tumut. Aku net Ponijan napa nih tuh? Tak tanya toh, tak takletin niku jenenge sapa? Ponijan. Leo wektu tak takoni Suryadi. Jadi 2 nama itu yang sering disebut. Terus Klaten. Jangan gak ada keluarga di Klaten, Jawa Tengah.
Apa pernah hilang sampai Klaten dia? Enggak ya? Enggak pernah. Belum pernah. Jawa Tengah sudah hilang. Klaten kan enggak. Sing jarang hilangin kulon saiki iki Mas. Nggih. Mau neng Etan wae ya? Ngetan. Pulang hilang. Banyuwangi. Saya pulang 2 bulan. Pas 2 bulan. Pulang sendiri atau diantar? Pulang Pulang sendiri. sendiri. Itu sering bos bubur iki ngono. Kapan iku? Sing Ke bulan waktu itu. posoan itu. Sing Surabaya iku ya. Nah, iku temu Japan. Pas malu temuke saiki iki. Mari kae. Mari so. Gitu. Cuma ketemu terus golek Hilang. Iya, sampai jalan terus Pak. Ya seperti saya lah, hanya beda hari toh. Hari ini siang-siang nanti ya ketemu saya lah, siang ketemu tak bersihkan. Pagi ada kabar mau dijemput tak goleki siangnya lagi kan. Orang ketemu gitu kok. Tunggu di daerah Pati. Iya, ketemu saya di Panti. Ketemunya di Panti, ketemu lagi di Panti tapi sudah beda jaro. Gitu loh. Saya tidak ngira kalau dia belok dari lampu merah itu ke selatan. Pikir saya itu tidak ke arah barat, ke arah timur. Ke barat ke arah kota Pati tak cari tidak ketemu, ke timur ke arah Rembang tak cari juga nggak ketemu. Gitu. Tapi saya yakin pasti akan ada yang ngabari gitu loh. Dan ternyata betul. Itu maka mereka itu biasanya habis tak bersihkan kan pakai kaos tulisan Sinau Urip gitu. Nah itu memudahkan saya juga. Pasti akan banyak warga yang ngabari. Langsung dijemput kakak sama adiknya dari tempat tidurnya tadi. Karena posisinya masih tidur, terus dibangunin ini tadi. Jadi kesadarannya juga belum cukup itu. Iya, itu loh Pak. Jidatnya, nggak tahu itu kena pukul atau jatuh. Tapi kok nganu ya? Aku baru ngeh, ada bekas luka sing ngene ya. Bekas luka yang nyudut. Mungkin pernah dipukul balok ya. Itu loh, lihat. Iya, ana segaris ngene ya. Iya Pak. koyo dianteng kali najeng anu. Iya, balokan. Nggih. Usuk namanya ya. Karena ini garis saya baru tahu malah. Terus mungkin lincip kini luka itu lincip ini ya. Pak, mungkin masuk ke tempat yang nggak boleh dijamah orang. Kira atau mungkin masuk pekarangan. Bisa jadi. Ini kan pasti rambutnya panjang, rambutnya panjang itu kan yang katanya ngasri. Oh. Wedi ngoten lah. Terus ngadenge pantun bukan warung-warung. Bisa jadi. Ya. Batuk sih, batuk Cik. Ini Mas kok buang daknya Dek gue tanah situ enggak apa-apa. Saya kaget saya. Jadi beliau batuk ada bercak merahnya iya Pak. Justru kita belum tahu sih bercak merah itu darah yang menggumpal atau mungkin apa ya enggak tahu ya. Tapi nggak ada bercak darahnya saya kaget. Kadang yang bikin dia dahan, yang dia nih bapak ini. Dar mulai. Nah dia di rumah tinggalnya sama siapa ini? Mbak Yune berarti ya? Deh, ibu yang meninggal terus kan kakaknya buat tereskan lagi Pak. Jadi bulan damel kakak kasihan Pak kalau sendirian. Jadi dikumpulkan kali ibu. Oh gitu, berdua dengan ibu jenengan. Ibu bapak kula pun buat tereskan. Iya. Monggo Pak minum dulu, biar hangat. Tapi kan dia bilangnya nih di video itu dipukulnya oleh perempuan ya? Iya. Nanti video di tanah patung. Ya, bilangnya Pak Suwanto toh. Tapi iganya, tulang rusuknya. Waktu habis mandi ini tuh Pak, sing sambat ini sakit terus. Kalau cuma sebelum tak mandiin pun sudah bilang toh, nek sakit enggak pernah dipukul. Saya itu malah jujur kemarin itu pas dia muntah-muntah di mobil itu ya, pikiran saya kemana-mana. Karena saya tuh pernah mengantar ODGJ pulang ke Indramayu. 3 hari kemudian sampai rumah meninggal. Pernah itu. Ternyata infeksi. Duduk situ Pak, duduk situ. Jejer kalau kakaknya. Monggo Pak diapit Pak, bareng karo Pak. Ndak merasa sendiri Pak.
Pak Asmuni, niki sinten? Cek ngelu ta? Wis ngantuk. Ngantuk. Iya. Mungkin tidak biasa minum obat toh. Gimana nuwun, Pak? Nggih. Lalu kalian keluarga kula ini Pak Muni tiang di rumah Nggih, sami-sami. Sinaurip memang biasa merawat jalanan. Tujuannya adalah biar ketemu keluarganya memang. Dijemput atau kita antarkan. sebelumnya terima kasih yang banyak Sudah. udah dibantu menemukan Pak D. Jih, sami-sami. Boten sakit balas napa-napa langsung matur nuwun sangat. Kersane sing kuasa semua. Amin, nggih. Kami itu sudah sangat senang ODGJ itu dijemput oleh keluarganya. Karena kasihan. Jujur aja saya katakan bahwa jujur kemarin itu saya sempat was-was melihat dia muntah di mobil itu. Wah, iki cah nek ana apa piye gitu loh. Keluarga sedang perjalanan gitu loh kan. Jadi alhamdulillah sudah dijemput ya. Harapan saya sih Pak Asmuni mendapatkan pengobatan secara medis. Minimal jenengan besok pagi lapor ke puskesmas. Syukur-syukur dikasih obat. Syukur-syukur ada rujukan untuk rawat inap ke RSJ. Mbah piye carane. Gitu ya. Oke, dan pesan saya buat Mas Sopir hati-hati. Sudah perjalanan pulang, nek ngantuk istirahat saja. Tidak buru apapun sudah kok ya. Matur nuwun bantuane, Pak. Sama-sama. Dan keluarganya luar biasa ya. Jauh-jauh Jember itu bukan deket deh. Jauh banget. Nanti diminumkan di mobil aja lah. Satu aja ya. Ngeloror. Nggih, monggo ndereke Bapak. Hati-hati, Mas. Nggih, monggo ndereke atas-atas. Nggih, sami-sami, sehat selalu semuanya. Sama-sama. Oh, ndak, ayo saya hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndereke atas-atas ya. Alhamdulillah lah. Sematur suwun buat semuanya. Mudah-mudahan perjalanan sampai Jember dimudahkan, dilancarkan. Ya, doa terbaik buat kesembuhannya Pak Asmuni. Dadah, assalamualaikum.